nkhanitu imene ili mkamwa ndi okhuza ndi a VP Dr. Jane Ansah paja ku ofesi yawo anakonza ulendotu awoti akufuna apite ku Mangalande ndi kuti ulendo umene wakutchula kuti ndi wa private ndi oziwa okha eni wake. Komano chimene chapanga spark kwambiri kuti pakhale ma debate ndi nkhani yokhuza ndi mndandanda wa anthu amene akupita pa ulendo umenewo. Paja anakonza kuti anthu onse mtoto ndi kuti akwana 16 pamenepo ndi kuti pali medical team, security personnel, pali masekitali pamenepo nditinso kuli anthu a protocol. Chinano chimene chinazavuta kwambiri chimene chavuta makamaka ndi chonena kuti ndalama zimene akugwisa ntchito pa ulendo umenewo ndi kuti ndi 1.9 plus billion malawi kwacha. Ndi ndalama imene akapanga breakdown imazaonesa ndi kuti ma expenditures ama air ticket ndi kuti kuli ma hotel, ma allowances ndi zina zotero. Ndi tikudziwa kale kuti ma hotel anzathu ku maiko akunjako ndi kuti ndodula kwambiri ndi zimene zikupangisa zoti ndalama imeneyi ifike pamenepo. Ma debate akula kwambiri posatira kuti ndalama zimenezozo zikuchoka no ku thumba la misonkho ya Malawi taxpayers money ndi zimene zapangisa zoti anthu ayankhule kwambiri pa nkhani imeneyi. Potengeraso ndi mmene President Peter Mutharika anayankhulira mbuyomu pa nkhani yokhuzana ndi ndalama za boma mene zingasamaliridwe ndalama za boma. Ndeno anthu amene ayankhulapo kwambiri ena mwa iwo ndi kuti ndi aonjezani kenani tikupeza kuti ambiri tikuwatsata aonjezani kenani. Munthu mmodzi otchuka kwambiri masamba mchezo a Facebook ndi iwo analemba pa samba la mchezo la Facebook pamene amayankhula nkhani imeneyi. Potenga ndi uthenga umene alemba tithaona zoti padusa maola okwana 13 pamene tikufotokoza nkhani imeneyi. Akunena kuti this is truly shameful, especially at a time when you overtaxing the population, claiming that you want to steer the ship due to the nation's loan burden. Akuti tu izizi ndiye zochitisa manyazi makamaka pa nthawi yomwe mwakweza misonkho kwa Malawi pamene mukunena zona kuti mufuna kuyendesa dziko limeneno laphinjika ndi mavuto azangongole. Kuchoka pamenepo ndikuti after 11 hours ago analembaso nkhani yokhayokhayo yokhuzana ndi a VP akunena zona kuti the president during inauguration government is not a feast. The vice president 3 months later government is a feast. Let's feast on 1.9 billion on a private trip. Akuti polombera mtsogoleri wa dziko ankanena zona kuti mboma simochita phwando ayi. Kenakono patangodusa myezi 3 wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko akunena zona kuti tichiteni phwando ndalama yokwana 1.9 billion pa ulendo oziwa tokha. Kuyankhulato kumeneko angofuna kupanga hodi accountable atsogoleri potengeraso ndi mawu amene anayankhula ndi zinthu zimene zikuchitika pa ground. Ndesotu ena amene ayankhulapo ndikuti ndi awire kambwandira ena tikuwatsata bwino ena amene sitikuwatsata bwino amene watunda amene amasogolera bungwe lija limadziwika kuti social accountability and transparent. Ndiwo pa nkhani imene akunena zona kuti zimene zikumvekazo zonena kuti kwapangidwa budget ya ndalama zokwana 1.9 plus billion zona kuti a VP agwise ntchito kuchoka ku Malawi kupita ku UK kukapanga zinthu zawo za personal. Ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri potengeraso ndi mavuto amene dziko la Malawi lili nawo padakali panopa. Akufotokoza kunena zoti mtsogoleri wa dziko anayankhula mfundo zonena kuti anthu azisatira. Komano ndi zodabwisa kwambiri kuti mfundo zimene zimayikidwazo komanso zomvetsa chisoni zimakhala zoti zikupangidwa applied kwa anthu osauka okhaokha. Komano ndikuti kwa akuluakulu zimene zonse zichitika. Si okhaonso amene ayankhulapo tinaona posachedwapa a Sylvester Namiwa amene ni mkulu wa SIDED ndi gulawo ndikuti anali ndi press briefing kumene anayankhulaponso zina mwa mfundo pa press briefing imene zinali zokhuzana ndi amene a VP akunena zoti ndalama imeneyo ndiochuluka kwambiri potengera ndi misonkho ya Malawi komanso kuti boma lili kupanga overtax a Malawi ponena kuti afuna kukonza chuma cha dziko la Malawi. Malo mwake ndi kuti iwo ngati SIDED zimene zisakugwirizana nazo komano apita kukafunsa VP wo kuti akayankhulepo pa nkhani imeneyi kodi zikuyenda motani. Akachokano kumeneko ndikuti azabwerano kuzafotokoza bwinobwino akazamva mbali ya Dr. Jane Ansah pa nkhani imeneyi. Pajano nkhani imene yavuta kwambiri ndiona kuti ulendo umenewo akuti cholinga chake potenga ndi mmene nkhanizo zikuyendera akuti kuli birthday party imene yakonza ya spouse a Dr. Jane Ansah. Ndeno ambiri akunena zona kuti ulendo umenewo anthu sakualesa koma atakhala zona kuti akugwiritsa ntchito
ndalama zawo osati misonkho ya Malawi. Pamene anthu ena masamba mchezomo akumanena zoona kuti iwo ali ndi ma entitlements komano ndalama zimakugwisa ntchitozo ndikuti zachuluka kwambiri potengeranso ndi cholinga cha ulendo umenewo ngakhale kuti sizinasimikizike pa nkhani zimene zikuyankhulidwa masamba mchezomo. Pano titha kunena zoona kuti palibe official communication pa nkhani imene kuchoka kumbali ya boma kapenanso ku office ya Vice President Dr. Jeneth Msasa anabwera kuzayankhulapo pa nkhani imene. Ndeno chimene chingachitike nchonena kuti akabwera kuzayankhapo tibweranso kuzakufotokozerani kuti kuboma ayankhula zakuti pa nkhani imeneyi sitizowa zoti inu yomwe ndi maganizo otani pa nkhani imeneyi kuno kuti Dr. Jeneth Msasa apitirire ndi ulendo umenewo kugwisa ntchito ndalama za misonkho ya Malawi kapena iyayi apitirire ndi ulendo umenewo komano agwise ntchito ndalama za mthumba mwawo. Ngati maganizo amenewo alipo mutha kutifotokozera ku comment section, koma tikamapereka tilemekezenso maganizo anzathu. Musaiwale kupanga like video imeneyi komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndi chingoti nkhani zambiri zikamachitika ndikuti zitha kupezani mosavuta.